Sisimiuninngaanniit takusassat tusagassallu. Meeqqerivinni nerisaqartitsisarneq angajoqqaanit isornartorsiorneqarsimasoq maanna aamma sulisartut peqatigiiffianniit isornartorsiorneqarpoq. Nerisassiortitsisarneq allanngortinneqalermat suliap ingerlanneqarnera kommuni pitsaanerusumik ingerlassimasariaqaraluaraa sulisartut peqatigiit siulittaasuat oqarpoq. Meeqqerivinni nerisaqartitsisarneq angajoqqaanit meeqqerivinniittuutilinnit qaammatini siuliinili kommunimut naammagittaalliutigineqartoq allanngortissallugu kommunimit pilersaarutigineqalermalli sulisartut peqatigiit Sisimiuni pilersaarummut arlalitsigut isumaqataasimanngillat meeqqeriviit igaffiini sulisut ikinnerpaamik qulingiluat eqqugaasussaammata. Taamaalilluni takuneqarsinnaavoq suliffinnik annaasaqangaatsiartut aammalu ilaqutariinnik inuuniarnikkut eqquisoq. Suliunnaartut suligaluaruni akileraarutaat 700.000 ukiumut annaaneqarpoq tassani. Sulisartut kommuni uparuarpaat allanngortitsiniartoqalermat peqatigiiffiup aamma ilaasortat sinniisuutitaasa allagaqaataat kommunimit akineqartarsimannginnerarlugit. Kommunili akissuteqartarsimasoq ilinniartitaanermut, kulturimut sunngiffimmullu ataatsimiititaliap siulittaasua oqarpoq. Januaariminngaanneersut taakkua tigusagut kingulliit aallaavigalugit sapaatip akunnerata iluani akineqarput. Taamanikkut suliaq suli ingerlavoq. Aatsaallu suliaq naammasseqqammerluni qanittukkut. Suliap ingerlanneqarnerani kommunip suleriaasia isornartoqartoq sulisartunut siulittaasup isumaqarpoq. Soorlu oqaaseqaqqusinatik sulisunik, uparuaqqusinatik, siorasaariserlutik soraarsitaassasut taamatut pineqarunik, taamatut killilersuineq aallaavigalugu ingerlapput. Nipangersaasoqarsimaneranik oqartoqarsimassappat taanna akissuteqarfigisinnaanngilara nipangersaasoqarnikuunngimmat, taamaallaat kommuni avammut nalunaaruteqassaguni pisortatigoortumik kommuni pisussaavoq tassuuna nalunaaruteqassalluni. Imaanngitsoq piffimmi ataasiakkaani sulisut assigiinngitsut oqariartortut. Sulisartut peqatigiiffiata paasisimanerarpaa meeqqeriviit igaffiini sulinngitsoortoqartarnera ilaatigut pissutigalugu nerisassiortitsisarneq allanngortinneqassasoq kommunip siunnerfigisimagaa. Sulisartunut tatiginninnginneq tassuuna ersersinneqarpoq. Aammalu qinikkat namminneq suliffimminni sinaakkusersuinissartik pisussaaffigigaluarpaat anguniagassaqartitsinissartik sulisitsisut atorfeqartitaminnut. Kisianni taamaaliunngillat. Aasinaat sulisartut pisuutiinnarneqarput. Oqippallaaqaaq taamaaliortarnerat. Tamanna peqqutaaqataasimappat aaqqiiniarnissamut kommuni iliuuseqarsimasariaqannginnerluni imaluunniit iliuuseqarsimanerluni? Kommunip 2012-imi aalajangiuppaa suliffeqarfiit kommunip oqartussaaffiisa ilaannut namminersortunngorsarneqassasoq, taannalu aallaavigalugu namminersortunngorsaaneq ingerlanneqarnikuuvoq. Namminersortunngorsaanermi qulakkeerneqarpoq sulisuusimasut taamanikkut neqeroorfigineqarnissaat suliffinnut, allanut ilai hotelimut ingerlapput ullumikkut suli tappikaniillutik. Sulisartulli siulittaasuat isumaqarnerarpoq suliffigissaaneq suliffiullu orniginartuunissaa sulissutigineqartariaqartoq, soorlu Maniitsumi utoqqaat angerlarsimaffianni taamaaliortoqarsimasoq Qanoruumi oqaluttuarineqartoq. Sulisitsisut amerlanerit taamaaliortariaqaraluarput, kommuni tassa anguniagassaraluaq. Nerisassiortarnerit meeqqerivinni ingerlanneqartaleqqinnissaat angajoqqaat naammagittaalliuteqartut piumasarigaluarpaat sulisartullu peqatigiiffiata tamanna isumaqatigaa. Paasitinneqarsimanerarpulli inunnut nerisassiortarfinnut inatsisit sukaterneqarsimanerat pissutigalugu imaaliinnaq utertitsisoqarsinnaanngitsoq. Uagut sianiginngisagut ilumut taamaattoqarsimanersut, massakkumut nalusagut ilumut nutaanngorsimanersut. Piviusortaa taanna ersersinneqartariaqarpoq. Meeqqat nerisassaasa immikkuutitaarnagit ataatsimoortillugillu suliarineqartalernerat kommunimut sipaarutaasinnaanera sulisartut peqatigiiffiata takujuminaatsippaa. Kisukkut takuneqarsinnaanngilaq massakkut. Maannakkut aamma akikinnerunngilaq hotelimi ingerlatsineq kommuni ingerlatsineraninngaanniit. Allamik suliaqartitsineq akikinnerugami? Akikinnerusinnaavoq kisianni imatut paasillugu imaattoq. Nerisaqartitsineq ataatsimut ingerlakkaanni igaffissuaqarnikkut tassuunakkut sipaaruteqartoqarsinnaalluni. Taamaasillunilu nerisat assigiiaakannersumik meeqqerivinni ingerlanneqassapput, imaanngitsoq meeqqeriviit arfineq-pingasut taakkua tamarmik immikkut sunik assigiinngitsunik nerisaqartut. Ataatsimiititaliap siulittaasuata qularinnginnerarpaa naammagittaalliortoqarnerata kinguneranik pitsaanerusussamut aqqutissiuussisoqartoq. Pissutigalugu oqaaseqanngippata uagut naatsorsuutigissavarput naammagisimaarinnittoq, kisiannili oqalulerpata nå ajortoqarpoq, tassani aaqqiisariaqarpugut aammalu pitsanngorsaanerit ingerlattariaqarlutigit, massakkullu aamma taamaaliortoqarpoq. Nerisassiortitsisarnermullu isumaqatigiissutip maanna nutarterneqarnerani piumasaqaatinngortut 2012-imi piumasaqaataasunut sanilliullugit ilaneqarput, soorlu ilaatigut. Anguneqarpoq sapaatip akunnerani minnerpaamik marloriarlutik kalaaliminertortarnissaat ukiup qanoq ilinera apeqqutaalluni kalaalimerngit sassaalliutigineqartassallutik aamma kalaaliminerniarfimmi kalaalimerngit pisiarineqartassapput. Evelyn Frederiksenip aamma eqqaavaa pitsanngorsaaneq qulakkeerniarlugu angajoqqaat naapeqatigineqarniartut. Sunaluunniit ajunngitsussaq anguniarlugu suliarineqassappat oqaloqatiginnikkut angusaqarsinnaaneq taanna pitsaasuummat. Nerisassiortitsisarnerup allanngortinneqarnissaa anguniarlugu angajoqqaat isummaminnik nittarsaaniarlutik ataasinngormat kingullermik ingerlaaqatigiissamaaraluaramik tamanna unitsiinnarallarsimavaat. Ukiuni 40-ni meeqqerinermik suliaqassalluni takorloorsimanngikkaluarpaa, ukiullu taakku ingerlaneranni meeqqeriveqarnikkut ineriartortoqarsimaqaaq. Meeqqerivinni sulisarnermini ukiunik 40-nngortorsiortoq naapipparput. Meeraateqarfik Uiaq oktobari naalluinnalersoq persuarsiorluni erfalasulersimavoq, sulisut ilaat Sofia Mathiassen meeqqerivimmi sulinermini ukiunik 40-nngortorsiortoq nalliuttorsiutigalugu. Meeqqeriviup inersuani Sofia suleqataalu ammasumik affillerlutillu kaagillerput, ualillumi ingerlanerani inuppaalussui iserput pilluaqqusiartorlutik. Sofia 1976-imi oktobarip aallaqqaataani meeqqerivimmi sulileqqaarami ikiortitut vuggestue Nukami aallartissimavoq, kingornalu ilinniartunngorluni. Ilinniareeramilu børnehave Sisimi atorfineqqaarsimalluni. Taamanilu Sisimiuni meeqqeriviit ikittunnguupput. Nukalu Sisilu ataannariarami. Taava Aaju takanani, taavalu Aqqalu. Tassa taakkuunerupput taamanikkut aallartikkami. Sisi ullumikkut suli meeqqeriviuvoq, illorsuartaatalu sanianiittoq Nuka atorunnaarsimavoq nutaamillu sanasoqarluni. Aqqalu Sisimiut peqqissaaviata kangiatunginnguaniippoq meeqqeriviugallarami mikisunnguusimalluni. Aajulu Sisimiuni meeqqeriviit siulliit ilagisimavaat. Oqaluffikkup eqqaani mikineq. Taamatut taamani mikisunnguatut aallarteqqaarpoq. Taava kingorna angininngorraluarpoq. Aamma kisianni suli angininngorluni maanga nuutitaagatta. Aaju kingusinnerusukkut illumut allamut nuunneqarsimavoq ullumikkut utoqqaat ornittagaattut atorneqartumut. Taannali meeqqerivittut atorunnaarsillugu illorsuarmut nutaamut nuunneqarpoq taaguuserneqarlunilu Uiaq. Taannalu Sofiap ullumikkut suliffigivaa. Ukiut amerlanerpaat immaqa vuggestuemi mikisumiinnikuuvunga ukiut 25-ngajaat tassaniikkama. Taanna immaqa sivisunerpaajuvoq. Taava tassanngaanniit maanga nuutitaanikuuvugut taanna matummat. Vuggestue mikisoq Paamaap kuuani Blok 12-imi inissisimasimagaluarpoq. Blokkili taanna nutaanngilivallaarmat siorna piiarneqarpoq. Mikisorlu meeqqerivittut anginngitsunnguummat Sofiap iluarisimagaluaqaa. Meeraqarami ilaatigut inuppassuit akornanniissinnaanngitsut. Taavalu ikittunnguullutik. Nuannersorujussuugami sullivigalugu. Ila suli tamaat aquttutut illugu sulisarnikuugatta. Ukiunili nutaanerusuni Sisimiuni meeqqeriviit naleqqussarlugit anginerutillugillu sananeqartalerput. Sofiap oqarneratut nammineq isumaanut naleqqutinngitsut mikinerusut iluarinerusimagamiit. Uanga taanna ukiut 25-ngajaat najugara vuggestue ilaa. Initoorsuugami uuma marloriaatingajaani angissuseqarami. Taamaammat unganartinnikuuara. Massakkulli una ini taavalu matusinnaasoq ini alla WC-lu ataatsimoorami. Taamaammat taanna suliffikuara Blok 12-imiittoq, ullumikkut tikillugu maqaaseriartarpara. Maqaasisaqartaraluarluni oqaatigaa meeqqerivimmi sulineq nuannariuaannarsimallugu. Sulineq nuannertuaannarnikuuvoq meeqqani, meeqqat aamma ilaatigut nuannersuuteqartuaannartaramik. Ukiullumi 40 ingerlanerani meerarpassuit angajoqqaavilu Sofiap sullissimavai ilarpassuilu suli Sisimiuniipput. Amerlanerpaarpaat maaniipput. Amerlanerlu ilassiuaannartuupput ussumani tikillugu inersimasunngoriaraluarlutik ilai. Nuannersoruusut meeqqerlutillu massakkut Ikalli vuggestuertaanerput meeqqat generationi pingajuat uanga aallartinninngaanniit Ikalli vuggestuertaanerput pingajuat. Isumaqartaraluarama tamakku angusinnaanagit kisianni aamma anguneqarsinnaasimapput. Ukiut 40 ingerlaneranni meeqqeriviit allarpassuillumi nunatsinni ineriartorsimaqaat. Sofiap børnehavemi sulinerata nalaani taamanikkut ernera angajulleq børnehavemiittarsimavoq. Angerlaraangamilu nukappiaraqatini alla ilagalugu aanani ilagisarsimallugu. Taava aanaavat illutta akinnguani illoqarami. Aanaavat soraaraangami ikaartaramik. Taava sunaaffa kissarsuup kukuttoruttoraa. Taavalu kissarnera naammalermat aamarsualersoraa. Takullugu aperisimagami. Sooruna ujaqqanik immiinnaraa ilaa taamaalilluni nutaanngoriartorneq meeqqani aamma malunnarnikuunera tamakku ilaatigut nuannersorpassuaqartarpoq ilaa soorunami oqitsuinnaanngitsoq ajorpoq kisianni amerlanerpaarpaajusarput. Sofia pilluarit. Qujanaq. Sisimiormiut tunuarsimaaraatik isummersortarnertik ilisarnaatigaat. Oqallissaarisartoq Markus E. Olsen piffissami qaangiuttumi Nuummi oqallissaareqqammersoq isummersorumatussusaata aallaavia paasiniarparput. Tassani oqallitsititsinermi angorusutat anguiuk? Suu, misigisimavunga tupinnaannartumik pissangagama ulloq taanna ila Naalakkersuisuni taava pilersinneqaqqammersunut taama uisakajaarfigileruttortoq. Maanngarusaarlunga tassa saqqummiinissara piffissaq nalleriartorpoq pissangagama. Taama pisoqartigisoq takkuttoqassanerluni ila. Aamma pissutigalugu aasaanerani Naalakkersuisut ila oqariartornikuugami ataatsimiisitseriaraluaramiuk bingoriartoqarnermik ila. Kisianni uanga manna tikillugu naapisitsigaangama taanna aporfiginngisaannarakku. Taava kisianni uummi pissangagama maani ingammik Katuami ila. Taava pisoqangaatsiarluni. Kisianni takkussuuttoqarluarami. Pissarsutiginnaviarnagu. Markus E. Olsenip nipaatsuuneq ilisarnaatiginngilaa. Isummersorumatussusaalu taqaaniippoq. Anaananninngaanniit, anaanaga, meeraalluta anaanarput makkununnga imaattunut peqataavoq soorlu suliniaqatigiiffinnut, eqqaamaqqissaarpara siulleq. Ilaqutariit isummersorumatuunik ilaqarput. Illoraarigalua Moses Olsen Folketingimut 1971-imi ilaasortanngorpoq. Uanga sisamaannarnik ukioqartunga. Taanna eqqaamaqqissaarpara sooq taanna qinertariaqarsimaneraat. Sunaaffami Folketingimi pikititsiniarmat ila nunarput sinnerlugu. Tassa tassanngaanniit aallartippoq susoqartoruna. Sooruna taama tamakku pingaartigisut ila. Taava tassanngaanniit anaanarput. Taava uuliasiornissamut naaggaartunut aamma siuttunngorami. Uffalu meerarpassuaqarluni. Taamanikkut ateqartippaa Peerli. Taava taassuma kingorna anaanaga 79-imi kommunit namminersornerullutik eqqunneqarmat Sisimiuni tassani partiimini ilaasortaaffigisamini arnartatuaalluni iserpoq. Makkorsip assai isummersoqataallutillusooq uniffaqanngillat. Oqaluppallaannginnersoq tusarnaartartunut isiginnaartartunullu apeqqutigaarput. Aamma ullutsinnut tassa naleqqipput, taamaattumik assut Markus inutsialaavoq uanga taamatut misigivunga. Oqaluppallaarsorinngilippiuk? Joo, ilaannikkut. Kisianni aamma ajunngilaq. Soqutiginartuunikkami. Markus E. Olsenip angunni susassarinngisaminut akuliukkumasanngitsoq eqqaamavaa. Allatullu isummersinnaanermut tunngatillugu ima oqaatigalugu. Taava kisianni taannaluarlugu partii alla. Tusarnaaramiuk, tusarnaaramiuk oqaatigigukku. Oqartupajuami. Aa, ilumooraluarpormi. Ila. Ilumooraluarpoq una. Aali partii alla. Ila. Taava aamma isummat allat ajunngillat. Allalu aperaarput Markus E. Olsen makkuluppallaannginnersoq. Naamik, aamma pisariaqartartarmat soorlu tusagaqassalluni taamatut Qanoq sunniuteqartarpa? Tassa eqqarsaaneraa ilaa malunnartarpoq oqallissaarinermi. Lumumpat, angaatta, angaaralatta Lumumpat. Taamani 59-imi saqqummiussaa aallaaveqarput. Uanga taama Jørgen C.F. Olsen Lumumpa namminersulivinnissaq pillugu Informationimi 1959-imi allaaserisaqarpoq. Namminersulivinnissamillu isuma siuliminit landsrådimut ilaasortaasumit Z-imit kingornuppaa. Naalagarsuinngooq sukarutaat mapiniaraluaramiuk. Naffassiinnarunaramiunngooq. Kinguaariinnguaq taanna naammassilaarlugu. Markus E. Olsen oqallissaarinermini kingullermi anersaakkut kulturikkullu kiffaanngissuseqarluni oqallissinnaaneq sammivaa. Namminerli kiffaanngissuseqarluni isummersorsinnaava? Uanga inuttut, aap. Kisianni inuiaqatigiit uanga isiginnittaasara imaakkami inuiaqatigiit ataatsimut naamik. Kisianni uanga inuttut kiffaanngissuseqarpunga. Taanna atorlugu uanga oqariartorniarpunga, oqariartuutiginniarpara ilaa soorlu. Ajoqersugaluarnitsinngaanniit niuernikkut anersaakkullu ima pituttugaatigisimavagut upperisaq ataaseq, ilumoortoq ataaseq, niuerfik ataaseq. Tassa kisimi, allanik soqanngilaq. Ja inuttut eqqarsaqqilaarutit 2016-imi taamaannginnami. Ilumoortoq ataasiinnaanngilaq, aamma niuerfik ataasiinnaanngilaq. Qilaatersorneq inngeriaatsillu assigiinngitsorujussuusarput periaatsillu ilisimasaqarfiginerulersinniarlugit Sisimiormiut pikkorissarneqaqqammerput. Taseralimmi qilaatersorpalaaq. Peqatigiiffik Inngertartut Nuummeersut pikkorissaasoralugit Sisimiormiut qilaatersornermik soqutigisaqartut pikkorissarpaat. Kikkunnut tamanut atorneqarsinnaava? Ari. Juusi Kukalu pikkorissaasoralugit. Taava paasitippakka ilakka. Avanersuarmiutut imaluunniit Tunumiusut. Kisiannili nammineq iluarinerusaq atorlugu qilaatersorluni. Tassa taanna tunniunniarsarivara. Tunumiutut inngerutit taavalu katuariaatsit qilaatersoriaaseq sungiusaassutigaakka. Katsin qasunarpiussaanngortartaa. Pulatta Mariap Johanillu qilaat takornartarinngilaat misilittareersimagamikku. Taamanikkut Pauline Lumholt tamaaniikkallarmat tassa tassunga sungiusartarnikuuvugut. GU-mi qilaatilioraatta tassani aamma misilittagaqarfigilaalerpara. Avanersuarmiut, Kitaamiut, Tunumiullu tamarmik assigiinngitsunik qilaatersoriaaseqarput. Pikkorissaqataasullu taakku tamaasa misiligarpaat. Tunumiut inngerutaanni immikkuullarittupilussuuvoq, inngeriaaseq taavalu katuariaatsit assigiinngitsut. Assigiinngitsupilussuuvoq. Siullermik oqaasii taavalu aamma qilaataat, Avanersuarmiut qilaataat mikineruppoq taava Tunumiut anginerullutik. Taavalu aamma arnat angutillu Avanersuarmiut assigiikannernerusumik qilaatersoriaaseqarput soorlu sanimuunerusut. Taava Tunumiut arnat angutillu assigiinngitsuupput, tassa arnat soorlu timertik atorlugu uppatersornerup soorlu qilaatersoriaaseqarput. Taava angutit soorlu ammut qummullu sanimullu tassami aamma tassami allaanerussuteqarput. Ilai ilisarnarput qilaatersoriaatsit, inngeriaatsit, taava kisiannili timik soorlu qilaatit tigumminissaannut puigoriartulersimagaluagaq ateqqilaarlugu ila eqqaaqqillugit taanna malugaara massakkut. Katuarneq, erinaq, timillu ingiaqatigiissinneqarnissaat ilikkarniagassaavoq. Takti, imaluunniit rytme, inngiutigaluni, qilaatersuutigaluni, taavalu timi aqunniarnera, ataatsikkoortinniarneri unamminartippakka massakkut. Ilikkarniagassaarujussuupput, uanga pingaarnerpaatippara qitinnerit qilaatersuutigaluni, kisianni aamma qilaatip qanoq katuarneqarnissaa. Uani takusarakku ilaanni soorlu allani anaartaannarneqartartoq. Taava qilaat soorunami tuaviinnaq nungullapalluittarpoq aamma taama. Taava uani pingaarnerpaatippara anaartaannarnagu katuarluarnissaa. Ilai ilikkaruminartittarpakka aamma apeqqutaasaramik soorlu inngeriaatsit sorliit taavalu soorlu tunumiutuujussimappata oqaatsitigut atuiniarnerit. Ilai oqitsunnguit immaqa ilikkaruminartinneruakka. Ukua oqaasertaqangaatsiartut ilikkaruminaatsinnerusinnaasarpakka. Ilikkaruminartippara kisianni taakku ilai soorlu Pulatta oqartoq. Taallat takisuukkaat oqaatsit amerlasuut taakkua nalunalaartissinnaavakka isertinnissaat. Ilinniartikkuminaqaat ilaat misilittagaqareersimagamik. Taava aamma ukua inngerutit toqqarsimasakka tigujuminartupilussuupput tusaqqoornerlutillu. Taava ajornannginneraqaaq. Ilaasa ingerlatereersimavaa qilaatersorneq. Taavalu aamma soqutiginnilluinnaramik ilaasa pigereerpaat atereernikuullugu. Qilaat tigummiara apeqqutaasorujussuusarpoq. Angivallaarsimappat taava katuarnissaa ajornakusoortinnerusarpara. Apeqqutaaginnarama qanoq. Kisiannili mikisunnguusimaguni ajornannginnerulluni. Qilaatip oqimaassusaa taanna apeqqutaasarpoq. Imarsuaroorsaanna. Qilaatersornermi inngerutit erinaqartarput oqaasertalersugaallutik nutaaliornerlu Nuummiut ingerlattalersimavaat. Qatsuleqisorooq, manissileqisorooq. Peqatigiiffitsinni erinarsuutit inngerutinngortittarlugit ilaanni suliarineqartarput. Taava ilai assingusinnaapput, ilai allaanerujussuusinnaapput. Soorunami uku ilai tusarnersorsuusarput nipigilluinnarlutik taakkua aamma tusarnertaqaat. Kisianni erinarsornermi erinalukkaanni, inngernermi erinalunnerunngilaq. Qilaatersorneq qilaasiornerlu Johanne Kleistip atuarfiani GU-mi Leif Sundvig Immanuelsen ilitsersuisoralugu sammitinneqarsimavoq. Johannellu nammineq qilaasiorneq misilippaa. Pisariuvoq. Nammineq katuassaa taavalu ipua nammineq isumagisussaavagut. Taava una amiusussaagaluarpoq immaqaluunniit uumasut arlaata aqajarua. Taava siilikiuvoq taamaammat sukakkuminaavataarpoq kisianni nipaqarpoq. Qilaat kulturitsinni takornartaanngikkaluarpoq. Ukiunili makkunani nutaanerusuni soqutigineqaleriartuinnartoq inngernermik ingerlatsisut maluginiarpaat. Takkuttut peqataajartortut taakkuusarput soqutiginnilluinnartut qilaatersornermi. Siullermik tunuarsimaarfigineqarnerujussuuvoq misigisartakkakkit aallaavigalugit. Qujanartumik amerliartorput soqutiginnittut. Kisianni ilaanni soorunami soqutigeriarlugu ilaanni allat ileriasaarsinnaasarput, soorunami inuttut inissisimagut ilaanni apeqqutaasarput. Kisianni nassaarluni piumavittunik assut nuannertarpoq. Pikkorissartut nuannisarpaseqaat. Misileraanerminnut tiguartissimasarput pimoorussillutillu. Nuanneq pikkorissaasoqarpoq taamatut qilaatersorneq uummarsaqqileraat. Nuanneq. Soorlu nukissannik aallerfigisussatut misigalugu. Klubbeqanngilaq, partiiqanngilaq, ataatsimoorfittut atortigu. Inngertalerniaritsi. Nuanneqaaq. Qujanaq Taseralimmi taamatut pikkorissarsitsisoqarsinnaammat. Pikkorissarneq naggataarlugu peqataasut Taseralimmik tusarnaartitsinerat naggasiutigissavarput. Tamakkuuppullu Sisimiuni takutissinnaasagut. Ataasinngorpat tulliani takusassaqaqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.